In this year when so much is changing in the world of domain names, I'm thrilled that Wales will finally have a natural home on the web, or to be more precise, we will in fact have two homes from September, .wales and .cymru. Ni'n freintiedig iawn i, i fod y, y, y recording artist cyntaf i defnyddio y domain name .wales. Cymru fi, yn Cymru fi, yn gwlad fawr ymysg gwledydd. Mae'n bwysig iawn i ni fel Only Men Aloud yn bod ni nawr yn onlymenaloud.cymru, ond hefyd i Gymru, i Gymru gyfan. Mae'n diwylliant ni yn gryf yng Nghymru, a nawr y gobaith yw gyda .cymru fydd hwnna'n gallu mynd ymhellach yn rhyngwladol. Sydd yn galw ar blaen er y byd. If it was .cymru or .wales, What did you put in front of what it? would you put in front of it? I love .wales. Nice, that's in. Yeah. Never beaten the Springboks, dot Wales. Oh, we have ones. We have ones. Land of Song dot Wales. Would you? Oh, David. Okay, it's beautiful. It's beautiful. Wel, oedd amryw o ddewisiadau gyda'r boys, ond gan bod fi yn tyfu hwn ar yng ngeni ar hyn o bryd, barf.cymru fi'n meddwl fyddai'n dewis. Mae'n bwysig, dwi'n meddwl, mae'n bwysig am Cymru i, i just gael llais ar y, ar y llwyfan rhyngwladol digidol.